Maulutala le tātou madaupu I le tae nei. In Christ. Anything out of Christ is chaos. But everything in Christ is blessings. Amen. Final faciliantu yante oil tae. Are you in Christ or you're out of Christ? You're out. You can say that you're in Christ. Christ in you and you in Christ. Ole manatu lo moa mai fo ile tusio Ioane. You abide in me and my word abide in you. Double abiding. You in him and him in you. O te whangaina na pe ono whaiantu I le phrase le I le verse 1. Ia Keriso Yesu in Christ Jesus. O se whaupunga e mawhai ai o na e whasilifo o ia te oe. Are you in Christ? It's good you come to church. But that doesn't mean you're in Christ. You can worship the Lord, it doesn't mean you're in Christ. The person that is in Christ, they have a very, very, very firm relationship with him. It's like a person that hears the word and be a doer of the word that builds his house on the rock. Very solid. Very firm. Unshakable. Amen. Find the facility for oil to oil it out in name. Are you in Christ? Or maybe that you need Christ. Amen. Lenga faye le oyate o Yesu, you're lost. And that's away from Matalo. That's what you let fight a winner, that to tusi fight out. Il était out in name. Now, notice that you le upul fasala le upul condemn. O te whamanatu I ante oe. That Jesus did not condemn you and me. He condemned sin. E le fasalaina tātou e Yesu. Na fasala Yesu le mea taula. O le sala. That's what he condemned. Sin. He loves you. He loves you so much, he condemns sin. He doesn't like sin. That's the problem between him, between you and God, is sin. Amen. But he came to condemn sin on where? On the cross. Ilungo le sa taulo le na fa sala ai Yesu me taula. Sala. Le le mana ye upu tanga o Paulo ile kale si Roma. E wa ya Keriso Yesu. Those are in Christ Jesus. There is no more condemnations for you. Out of Christ you are condemned. But in Christ, no condemnations. Praise the name of Jesus.
Whai oi lau whiliwhilinga le tau nei. If you need Christ, right, today is the right day for you. Not the church. I'm not asking you to come to this church or join this church. I'm asking you to receive Christ. Talia Yesu ave mari faula. Pauleo le tali le langi nei. That's the answer for the world that we live in today is Jesus Christ. Everything else in the world is chaos. Amen. But there's no hope in the world. But there's hope in Christ. Amen. Matewalawa tule tua fapa ye oi la up. Ye lo fa ngmana le tua. Famanatu la ona le tua meana susuina ma faitawina la wafionga. Tafe mai pe o tafe o se vai. Le tua ia fa penana fata ele ai la ufanau ile upula. Fulu ma mai nai o matou tangata taito tas. Tunga watu yanto e lo lava viinga le swafo Yesu. Oh, God showed and said, Amen. Well, let's look at our text. If I more that verse 4 up to verse 1 up to verse 4. Very, very short paragraph. Hautimina evaina evainga tolu. O le utala mo le tatou mataupu i le tau nei. E ia Keriso Yesu in Christ Jesus. Tatou whaitau mai ai, tatou whaitau tasi mai ia. O le nei, o le ai se whasala i e wa ia Keriso Yesu. O e le sa vavali le la le tino. Praise God. I vai fai mua now lo tangi mai le upo le grace. The reason why I use the word grace ongo le upo le fasala. He died on the cross to condemn sin. Not you. He condemned sin. Amen. Le lai mo mai le upo le lofa to know the grace of God. And when we talk about the grace of God, we are talking about the new covenant. Ole fengeng a fo. Ole fengeng a fo la le watanto yai. In the grace of God, le watanto yai la loifo le mea tau ole tu la fono ole nganga. The law of the Spirit. Le operate saint tato di la lo fengeng a fo la. It's that we operate under the law of Moses. Tanto yai la loifo le tu la fono mose. A lewa tanto yai la loifo ole fengenga fo. Ole fengenga fo lewa tanto yai. Wa tanto operate la loifo olea. Tu la fono olea le nganga. The law of the Spirit.
Famaila tangata leo Paulo ila tau ya Keriso Yesu. O ila loifo le tula fono le nganga. O ila tau ia te tau ia te oe mau. O na tātou sava valida i le nganga. E le te tau na toi sa vali oe i le tino. E le mawhaina palengi. O lo whai mai o iai oe i a Keriso Yesu. I operate so oe mai e sa vali i la le tino. It doesn't work that way. Amen. Le wa tātou i lalo ifo the new law, the new covenant, the law of the Spirit. Le wa tātou ngā lulue ai. I le tūla fono leo le nganga. Whamai nā tangata leo Paulo e mori mau mai le nganga lea i o tātou wa nganga. O I tātou o le whanau o lea le tua. O I lātou umai taitaina le nganga lea o I lātou o whanau o le tua. Praise the name of Jesus. And that's how we operate. By the Spirit. The law of the Spirit. Amen. E te tau I anto e mau. Whai malea ma vaenga mo mua le tātou laungai I le tāo nei. That we need to walk according to the Spirit of God. Savavali tātou e tūsai ma le nganga lo taita ina I tātou. Ma tu e tātou le nganga le taita ia te tātou le memoni. Le ma whaina taita ina oe le nganga le I se me se. Amen. E te taita ia te oe I le memoni. Whamaina le tūsilo karatia na tāu bue lima whai bua suma le ono. A tātou sama vani le nganga. Ona le whaia le o I tātou o tu ina nau lea. Tu ina nau le tino. Aua ne ngalo ia te tātou. E iai le si tu la fono lea. O lo whale ve lave ia te tātou. O le tu la fono lea nga sala ma le oti. O lo ta ue I e Paulo. Amen. Tātou mātala. Tātou muri le taitaina le nganga pa ia o lo taitaina ai tātou. E te whanango longo le tanango atu le nganga pa ia I ate oi. I le mea lo a ngai ai lo tangata. Amen. O lau tori tonunga nei. A whai e te leo I loa le leo le nganga pa ia lo tanango atu I ate oi. Ma e leo susta I le tanango atu le nganga pa ia I ate oi. E ki leo suskai fo I le whaiwhau. Hello? Hello? What's that about you, Yesu? Amen. Lenga tau ana musmusatu lenga pa ia te oi. E tu la mena fai se sei. A fai le ngona oi le talango atu fa benal lenga pa ia te oi. Ia fa fela na fa longo mai eta. Amen. We need to be very careful that all. Langa lewa tanto yaila thing a foe. O le thing a foe le operate tanto ilalo o le tula fono o le nganga. E le tula fono mose. O le tula fono le nganga. O le nganga le o lai tanto. The law of the Spirit that bring life. Yo tanto tangata. And that's how we operate and move. Under the law of the Spirit. So te ina I tātou, le nganga lea. O le nganga I mori maui o tātou wanganga o I tātou o whanau o le tua. Viena o whai atu e leo talangoa atu ale nganga pa ia ia toi. Te ululongona e oe talangoa atu le nganga pa ia.
Kula mea ngai se. Amen. Praise the name of Jesus. Famaros i antoi. Peno fayat. Ele o fasalaina I tātou e Yesu. O fasala Yesu me taula. O le anga sala, he condemns sin, not you and me. Amen. The fasala ia le anga sala. Ilungo Kalevaria. Ina ia free tātou. Ina ia tātou o maila loifo o le whenga fau lea e taitaina e le tula fono le nganga. Ina ia mawhaino tātou sāwa vali I le nganga lea e taitaina I tātou. Sa le mawhai le whenga tuai. A leo mawhai nei le whenga fau. O le tula fono le nganga. E taitaina ai I lana whanau. E wai a Keriso Yesu. O ele savavali I la le tino. A I la I lea le nganga. Amen. E alana fasala oe. That you feel bad and feel guilty sometimes. Langa wo esema Yesu. Stay in Christ. In Christ. Tu mau oe ia Keriso Yesu. Whanongolongo oe le teiteina le ngang pa ia lo wolanga. Langa le me mo I lava e talangoa le ngang pa ia I o tātou tangata. Amen. A whaia le o langona oe le talangoa atu le ngang pa ia ia te oe. There is something wrong with you. Either you're lying or this word is not the truth. Nanga le upu lea le upu e sao. O le nganga I taitaina I tātou. O I tātou o lana whanau e mori mau mai le nganga lea yo tātou nganga. O I tātou o lana whanau. O e taitaina le nganga lea. E le toi fia la tau I meo lea. Meo le tino. O a meo le tino. Nio le whaikaanga, muri lua. O le poula o ngā, ma isi lava mea. Amen. Praise the name of Jesus. Mea nao le tino. O le whaalia lia. O le si mea lea o le o ngaka luku. A le whaalia lia ia. Awane ngalo e tolu a mea laulangi. O lea, o le tuna nau o mata, tuna nau o tino, o lea. Ma le whaalia lia. Whaalia lia. Whaalia lia ia o isi ka ke usiango. O le mimika ia. A sau ngei ai la vea kau au e au ka fefe. Amene. Amata lain tātou. Amene. E mo ia ke le o alu papia amo koi whaalia lia I o lo olanga. E whapenga ko. Praise the name of Jesus. Melo na lua. E la uma tātou la unga. Melo na lua nai mo le whaipua lua. Wa le tu la fono le nganga le ola lea ia Keriso Yesu. Ua tu sao noa mai lea ia tau. Nai le tu la fono o le angasala ma le oti. Amen. Tu la fono le nganga e fasosani ia toi. Ine ia tu sao noa mai oi that words set you free from the law of sin and death. Amen. E maneia iere. Temi sauta pua iai
e sao loto. Leanga ule ko yangi me ka upe ya ke oi. Ule ko yangi si me fa mamafa ilo mafa fau mo lo wolanga. You're free. You're free to worship. You're free to clap your hand. You're free to say praise the Lord. Ai a fai lo savali pe oi le tino. O le mafuanga na. Langa ye le conscience tangata e fa manatu ya te oi. Kumu oi ile anga sala. E kaunga fa mainga oi. Hello? Hello? Praise the name of Jesus. I sound like the le tua mo quite clean low conscience. Ya te oi lo mafau fau. E manaya yo tu la fono le anganga. Not if so soni ya te oi will set you free from the law of sin and death. Ya sawale yo oi avero vinga ile ku. Ai sa mo quite clean le low conscience. Amen. Alo saulale bakule vinga mo quite cloud ilo mafau fau your conscience is so cloudy. Okay. E kau si ak va be e vai fo ya ngapo. Lo pe pelo ia. Yo. Ave kula lo lima. Akula lo lima. Ia ngalu kau misari e ku kongu ya ke o malo mafau fau mo lo loko. Ala pisi ka ko loko ave le vinga ile. Ia nga fai ane ia o me fale me lame le ka ko kapo inga. Fai o me pa pungi lungo vangi mungimo. Ole sa o le vinga le stand. Amaro si ya joy. Ngal ma ngai na leo kula fongo leo le nganga. Le se si me da do de fai ai. Ne o mana fa da tia. Ne fa sala ina le ngasala ilungo Calvaria. Amen. Ina ye ma fai no dato sa ma vali le nganga. Sale ma fai le fenga twai. Na leo ma fai le fenga fo. Ona o keriso Yesu. Amen. Lele au oi mai polo nata le kale si Roma dato. Ma ye wo ya keriso. Le to ye fa sala ya te la tu oe e saba vadi ile nganga. Tu sa no mai le ya tiao. Nai le tu la fono o le anga. Anga sala maleot. Amen. Fai e a funga le ke fia o ile li. Fia ile li. Me mulmuri. Ile tu sina Roma mtau poe ono fai po sula ma sumba le varu. Wo tu sa no foi tato nai le anga sala. Au fai ma au auna ale amio le amio tono. Fai tato ma au auna le amio tono. Tato te au auna ile amio tono le tua. O le mea molimuri e maua le fai po tolu se o le fa. Tato fai tawatasi mai ai ia. Amen. Ele lei ane tu la fono ia. Amen. Ele anga sala le tu la fono. O le tu la fono ele lei. O le fale velave o i tātou. Pene wha mai ei polo o tātou tino. Ele lava le malosi o tātou tino, tātou tangata. He tātou te tau si ai le tu la fono. O le mea lana maliu mai a Yesu. Ina ia wha sala le anga sala. Ina ia mawhai ai e tātou, i o tātou tino. Ona fulfilling the requirements o le tu la fono.
O le amia tono. Amen. Le anga le required me le required me le tu la fono. O le amia tono. Le mo fai no tato fulfillinga le required me le o tu la fono. Ono Kristo Yesu. Amen. I've tailed to him. Le fa mai tu spaier tangata mi tonu. E ola ia le fatu tu tangata. The righteous shall live by faith. Lenga operates in mele fatu tu e la lo. O le tu la fono le. Tu la fono le nganga. Fenging a foe. Ia Kristo Yesu. Famalo si a joy. Ele nem tá. Amen. O le matanga o feel tangata wa ia Kristo Yesu. Wa ila to uma ia Kristo Yesu. Ele to ia se fa sala ia joy. O mena fa mai tu spaia. Ele to fa masino ina tato ia tato wang sala. Aisa lango tato wang sala le na fa sala ina Yesu I lungo I Calvaria. E fa masino tangata faula ina ono le fa maoni o tato I mea o mai le tua e tato te vaia. Lango I tato tangata tau si mea. E tau sia o e mea na mai le tua ia toi. Pe te fa maoni ai pele ai. E le toi fa masino ina oi o tato wanga sala. Aisa lango le mea lea na maliwa Yesu e fa sala lau wanga sala. A fa masino la tato o tangata ami o tonu mo tangata mo fa la inga. Fa masino tato pe tato te fa maoni me na mai le tua. Si le mai Yesu ngai fa maoni le mea le kofi le nga va ki awe. Hello? Ngai fa maongi ni mele ngai kai kai. Glory. Ah. Praise the name of Jesus. Mena e tato matalai. Amen. Tato fa malos. Amen. Fear. Ia Kristo Yesu. Amen. Leo mau lo saulo tonga. Fa sauloto mai ai oi le tula fono le anga sala maleoti. Leo ilalo oi lalo ifo le tula fono le anga. E taita ina ai tatou. Ina ia tātou tau nuu le mea e whina ngalo le tua e tau nuu ai o tātou tangata. Amen. E mana mia o Yesu, e mana mia au Yesu. Ia lele. A whai le tāo nei e te le italia ina Yesu. O te le whai atu I atu o e te ria se lotu. E le sao sesi se lotu. E sao oe ono Kristo Yesu. Pau leo le awala I le ola e whaavavau o Yesu ke Kristo. Amen. Maualo ava noa nei tai au. Paina tuna atu lo wola I anta ia. Fa pei fo oi I anta oi. A fia mai o Yesu a vea oi matupu ma faola I lo wolanga. Fai lau filifilinga. Ia maoti le tai au nei. Langa e whamasino ina o le upu lea na e whanangolongo ai.
Praise the name of Jesus. Whaftai lava le tua i le nei tai au. Whaftai whamanatu i ante mātou. Le anga sala lea sa e whasalaina i lunga o le sa tauro. Na ia sauloto mātou tangata. Mātou te atu i ante oe. Ma le talitonu o mātou tangata le atua. O mātou sauloto. Mai le oti ma le angasala. Amanuia lau whanau le lātou whalongo. Iei se tasi le nei tai au o lo whapena. Fau ia te ia le atua. Le talia ina o lo walo Yesu. Anga le tu lo fio le atua tamai. So sani atu ia te ia. Talitono la upo le toi foi fua mai. Ma lue atu oe le atua le tamai. A ianga le lei ia te ia. A manuia lau whanau. E nei tai au o la mātou. Whaia se malolonga. Ia i o manuia malo alofa i ante i latou. Whaftai. Ono Yesu. Amene, amene, amene.